Í dag skulum við, kæri söfnuður, kanna orð Guðs með því að fletta upp í Hebreabréfinu, 9. kafla, til að skilja merkingu endurkomu föðurins til jarðar. Lítum á 20. og 7. vers í 9. kafla. Á sama hátt og það liggur fyrir mönnunum eitt sinn að deyja og eftir það að fá sinn dóm. Þannig var Kristi fórnfært í eitt skipti til þess að bera syndir margra og aftur mun hann birtast, ekki sem syndafórn heldur til að frelsa þá sem bíða hans. Við fyrri komu sína kom hann til jarðar til að deyja á krossi sem syndafórn, en við endurkomu sína kom hann til að veita öllu mannkyni hjálpræði. Sagði Guð Faðirinn þá að hann myndi koma einn til að veita okkur hjálpræði. Með hverjum birtist hann til að veita hjálpræði? Guð Faðirinn og Guð Móðirinn, sem eru andinn og brúðurinn, sögðu, kom þú. Því aðeins Guð getur veitt okkur hjálpræði. Að lokum það að leita Guðs föðurins og Guðs móðurinnar leiðin fyrir okkur til að öðlast hjálpræði. Með öðrum orðum þetta öruggasta og mikilvægasta leiðin til að snúa aftur til hins eilífa himnaríkis sem við glötuðum. Þess vegna sagði Guð, sækjast eftir að þekkja Guð. Hann sagði okkur að leggja okkur fram að þekkja Guð. Lítum saman á 7. kafla í Hóseabók. Lítum á 3. vers. Við skulum leita þekkingar, sækjast eftir að þekkja Drottinn. Drottinn er Guð. Sækjast eftir að þekkja Guð. Hann kemur jafn áreiðanlega og morgunroði, eins og voskúr sem vökvar jarðveginn. Lítum á 7. vers. Miskunn sem þóknast mér en ekki slátufórn og hvað þóknast Guði? Guðsþekking fremur en brennifórn. Það gott að við færum margar fórnir, það að segja að við höldum tilbeiðslu, en það sem enn betra að þekkja Guð réttilega. Þekkja þá hinar fjölmörgu kirkjur á jörðinni í dag hið nýja nafn, Krist Ansangong. Þær gera það ekki. Þar sem þær þekkja ekki Guð föðurinn, geta þær sjálfkrafa ekki þekkt Guð móðurina. Þetta vegna þessa í Biblíunni því spáð að við getum aðeins þekkt tilvist Guðs móðurinnar fyrir tilstilli Guðs föðurins. Þess vegna verðum við að leggja okkur fram að þekkja Guð og taka réttilega á móti Guði móðurinni, svo að við glötum ekki hinu eilífa himnaríki.